Dumelang ka tshepa ebile ka dumela gore ke lona baithuti ba serutwa sa Literature and Society, a perspective on African languages. Serutwa se ka moka se re ka reng ke thuta ditlhangwa, ke gore re tlhakanya setso le sešweng mme be re bona gore go iragalang morago ga moo. Ke nna mang? Ke nna motlhatlheledi potlana wa serutwa se Re Moswele, motlhatlheledi mogolo wa serutwa se e leng Dr. S.E. Masote mo lekaleng la Setswana. Tiro ya me ke go lefa tlhosa ka module thata go lebilwe mefama e latelang: ditlhangwa tsa segologolo le ditlhangwa tsa sešweng. Wena o mang? Dintlha tsa tlhaeletsano o ka ikgolaganya le motlhatlheledi wa gago ka WhatsApp group, email, ka go letsa kana go dirisa MyUNISA discussion forum. Mme fa o tsenya kopo ela tlhoko ka gale tlhagisa leina la module le nomoro ikwadiso ya gago go golagana le motlhatlheledi go itsa ketsaetsego. Ga re lebelela thuto ya serutwa se gompieno o tlile go ithuta ka ga di-unit tse di latelang. Unity thuto 1 e ka ga ditlhangwa tsa setso le tsa sešweng. Fa unity thuto ya bobedi e ka ga tshekatsheko ya padi. Unity thuto ya boraro e ka ga dikhutswe le e se ikana tlhamo. Fa unity thuto ya bone e le ka ga poko ya segompieno. Unity thuto ya botlhano e ka ga dikwalo kana dikwalwa tsa Setswana tsa bana. Fa re lebelela dipoelo thuto kwa bokhutlong ba unity kana kwa bokhutlong ba thuto e, moithuti kana baithuti ba tla kgona go tlhalosa le go farologanya ditlhangwa tsa setso le tsa sešweng, go tlhalosa mesola ya ditlhangwa tsa setso, go tlhalosa mekgwa ya segologolo ya go fetisa kitso ya go fetisetsa kitso kwa bathong, mmogo le go sekaseka padi, khutswe, tlhamo le mefuta ya yone, go farologanya khutswe le padi, go kwala tlhamo, go sekaseka poko ya segompieno, go tlhaloganya ditlhangwa tsa bana, mosola le bodirisego ba tsone. Module le go ruta bana. Ga re lebelela maikaelelo a module o tla thusa barutabana go ruta barutwana go tlhaloganya mefuta e e farologaneng ya ditlhangwa le dikwalo tsa dipuo tsa batho bantsho, e leng ntlhakemo e le go sekaseka bodirisego le bomosola jwa ditlhangwa mo botshelong jwa segompieno. Fa re lebelela re simolola ka thuto unit ya rona ya ntlha, ra re thuta ditso. Re lebelela le morago ka kakaretso o tshwanetse o tlhaloganye gore a setso le thuto di amana fo kae. A setso se ka neela thuto mo botshelong ba gompieno. Ka nako ya bogologolo o tshwanetse o tlhaloganye gore a go ne go na le thuto, mme o batla mabaka le mekgwa e ne e dirisiwa go fetisetsa kitso kana thuto kwa go bomang ebile ka thuto ka bomang. Ga re lebelela ditlhangwa tsa segologolo re simolola re ka re moithuti o ka botsa gore ga re bua ka ditlhangwa tsa segologolo re bua ka ga eng. Fa re bua ka ditlhangwa tsa segologolo re bua ka ditlhangwa tse di sa leng di tlholega le Batswana go tswa ga loe, tse re di bitsang re re ke tsone ditlhangwa tsa setso. Ka gale ditlhangwa tse ke ditlhangwa tse di neng di rutiwa ka molomo go tswa kwa tshikeng e nngwe go ya kwa tshikeng e nngwe. Ditlhangwa tse ke ditlhangwa tsa setso ka gonne di sa di nna teng pele ga mokwalo o simologa. Fa re tswelela re lebelela ka ga ditlhangwa tsa segompieno kana ditlhangwa tsa sešweng, moithuti o ka botsa gore fa re bua ka ditlhangwa tsa sešweng re bua ka ga eng. Ke ditlhangwa tsa sešweng ka gonne di tlhabetswe ke letsatsi mo nakong ya segompieno. Ke ditlhangwa tsa sešweng ka gonne di a kwalwa ebile di buisiwa go tswa mo bukeng. Mme ela tlhoko, ditlhangwa tsa segompieno di tlhotlheleditswe ke ditlhangwa tsa segologolo. Ditlhangwa tsa segologolo le ditlhangwa tsa sešweng ke dife? Ditlhangwa tsa segologolo kgotsa ditlhangwa tsa setso di akaretsa ditlhamane. Ditlhamane di akaretsa dikinane, mainane le dinolwane, maboko a thoriso, maele le dithamalakwane mmogo le diane. Fa re leba ditlhangwa tsa sešweng tsone ra re ke tse di welang mo lekaleng la porosa. Lekala la porosa le itsegeng jaaka ditlhangwa tse re di balang tse re di buisang mo bukeng tsa segompieno. Fa re tswelela re re unity eno go tla lebelelwa
dintlhana tse di latelang. Padi ke eng? Diponagalo tsa padi kana dintlha tsa go sekaseka padi, morero kgotsa thitokgang, boanedi mo pading, baanelwa, poloto e leng poloto kgolo le polotwana, maitshetlego, puo mmogo le puo le setaele. Fa ke di tsaya ka bokhutshwane ke di tlhalosa, ke ka re padi ke eng kana moithuti o ka botsa gore padi ke eng. Padi ke setlhangwa sa boitlhamedi se se welang mo mofutakwalong wa porosa e leng go neelwa ka mokgwa wa kanelo kana mokgwa wa motlotlo. Padi ke setshwantsho sa botshelo, se neelwa ka mokgwa o babuisi ba tla kgonang go ipopela setshwantsho kana setshwantsho mo tlhaloganyong ya bona. Fa re tswelela re leba diponagalo tsa padi, go farologanya padi le mefuta e mengwe ke fa moithuti a ka itse diponagalo tsa yona. Ke gore dintlha tse go ka bonwang kgotsa ga lepiwa padi ka tsona, tse di akaretsang morero, tse di akaretsang boanedi, tse di akaretsang puo le setaele. Ga re lebelela morero wa padi e ka fitlhelwa e ka bonwa e le mentsi mo pading. Morero wa padi o ka ntsha merero le meletsa mo pading, mme mo pading e leng o ntsha merero le meletsa e mentsi. Boanedi ke mokgwa o mopadi a dirisang malepa a bokwadi ba gagwe go tlhagisa moletsa kana le go tshedisa baanelwa ba gagwe ka gona. Fa re lebelela puo ke mokgwa o moanedi a dirisang puo ka gona go kwala le go tlhagisa dintlha tsa gagwe gore morero o utlwale sentle ko babuising. Mo thutong eno ya boraro le tla itse ka ga magokaganyana a bokwala khutshwe le eseng. Ka ga kgangkhutshwe, a re simolola ka ga kgangkhutshwe re ka re khutshwe ke eng? Sebopego sa khutshwe, diponagalo tsa khutshwe, mme re be re latela re lebelela ka ga tlhamo kana ka ga eseng. Re lebelela sebopego sa eseng, mefuta ya ditlhamo. Fa re tswelela ka ga kgangkhutshwe re ka re khutshwe ke eng? Ke jaaka fela leina le kaya, khutshwe ke kanelo kgotsa kgang e khutshwane. Ke jaaka Sebate 1992 tsebe ya bone a e farologanya le padi jaana. A short story can be read at one sitting, whereas a novel can take days to finish. Fa re lebelela sebopego sa khutshwe fela jaaka mo tlhamong e ka lejwa e na le matseno, mmele le bokhutlo. Matseno a khutshwe a tlhalosa tshimologo le tlhaloso le go tlhalosa ka ga kgang e khutshwe e leng ka ga yone. Fa re leba mmele ke ditiragalo kana ke fa ditiragalo di phuthololwang teng gore kanelo e ikale. Fa re lebelela bokhutlo ke fa ditiragalo di khutlang teng ebile fa di rarabololwang teng, mme tsotlhe di ya meriting. Fa re lebelela diponagalo tsa khutshwe ka leitlho le leng tšhotšho, fela jaaka padi, khutshwe e na le diponagalo tse di latelang. Kanelo, mme fela mokhutshwe o tshwanetse go nna mokhutshwane. E farologana le padi ka gore mokhutshwe o tshwanetse go nna mokhutshwane a se ka ya lolololo, a tlotle kgang ya gago ya ire bokhutshwanyane gore e nne khutshwe e bopegileng sekhutshwe, e se ka tloga ya senyega ya fetoga go nna yaka e ka re ke patsana. Fa re lebelela morero o nna mongwe fela, ga o tshwane le padi nna le merero go feta o le mongwe, mme khutshwe morero wa yone o nna mongwe fela. Fa re lebelela poloto ga e phutologe, ditiragalo di a kitlana ka ntlha fa ditiragalo di diragalela mo nakong le lefelo le le lengwe, di tshwanela ke gore di tshwaragane di kitlane. Ke ka moo re reng ke tiragalogadi. Ditiragalo tse tsotlhe tiragalogadi ke fa ditiragalo di tswa di diragalela mo lefelong le nako e le nngwe ka nako e nngwe fela go tlisa moletsa le morero wa khutshwe gore o utlwa le sentle. Fa re lebelela baanelwa ba lekanyeditswe dikgang tsa khutshwe, ga ba tshwanela go nna bantsi jaaka bapadi. Baanelwa ba khutshwe ba nna palwana go ya ka mo mokhutshwe a laotseng ka teng, mme fela ga ba tshwanela go nna bantsi, ba lekane ditiragalo gore ba kgone khutshwe e utlwa le go nna jaaka khutshwe. Fa re tswelela re leba maitshetlego a khutshwe, lefelo le kopana le ditiragalo. Fa re leba nako e ntshiwa mo maitshetlegong e le jwa e le nosi, ga ya tshwanela gore e kopantshwe le maitshetlego le lefelo le
ditiragalo ka nako e nngwe fela ka ntlha fa ditiro di gatoga mme ebile di diragala ka nako e khutshwane. Fa re lebelela puo e tsamaelane le ya poko ka gore tlhopho ya mafoko e nne tlhopho e tlotlega, e nne tlhopho ya mafoko go bontshe gore Mokhutswe o itse kgang ya gago ka gonne ga gona nako ya go tshameka diketo ka mafoko. Mokhutswe a itse gore go elatswa bobe o e tlosa bololo fa tlhopha mafoko ga a kwala Khutswe. Moithuti a itse gore Khutswe e na le kgogedi e leng letshwao legolo la Khutswe. Ka yona kgogedi e rotloetsa le go ngokela babuisi go buisetsa go ya pele. Ke ka moo Gudi a reng 1997 Gudi a reng e bonwa jaana, a condition of waiting for an expected or unexpected decision. Ka Khutswe kana ka kgogedi ke teng fa re nang le phisegelo ya go buisetsa go ya pele, jaaka fela mo di soping tse re di lebelela mo ditoreng gore o fitlhele na le kgogedi mo kgang e felang ka setlhoa se se go godimo mo o eletsang gore setori kana sopi e ka seka ya fela jaanong jaana. Ke ka moo re bonang ka moso wa teng e bo re tlhomagana re batla go lebelela sopi eo ka ntlha ya mokgwa o Mokhutswe a e feleleditseng ka gona maabane. Fa re lebelela essay kana tlhamo, essay ke nngwe ya ditlhangwa tsa sešweng. Mosola wa yona ke go neela babuisi tshedimosetso e rileng mabapi le setlhogo se se rileng. Ka gale tlhamo e bonwa ka diponagalo tse di latelang. Fela jaaka Khutswe e na le setlhogo mme setlhogo sone se tshwanela ke go rekela gore kgang e buiwang e ka ga eng. Tlhamo e na le matseno mme matseno a tshwanela ke go garela gotlhe ka ga se setlhogo se se kayang le ka mo tsotlhe di tla solofelwang mo meleng. Ga re lebelela mele ke fa ditiragalo di phuthololwang teng kana dintlha di phuthololwang teng ka ditemana. Go raya gore temana nngwe le nngwe e na le ntlha e le nngwe fela, temana nngwe le nngwe ikegile ka ntlha e le nngwe fela. Fa re lebelela bokhutlo jwa tlhamo ke fa go sobokangwang teng le fa go konetelwang dikakanyo teng. Tsotlhe dintlha tsotlhe tse di fitlhetsweng mo meleng tse tlhamo e tshwarolotsweng ka tsone di konetelwa ko bokhutlo mme bokhutlo bo tshwanetse bo nne bokhutshwane. Fa re lebelela mefuta ya tlhamo re na le mefuta e latelang ya ditlhamo kana ya tlhamo ya kanelo e leng ka ga ditiragalo. Mokwadi wa tlhamo ya kanelo o re kanela ka tiragalo e e rileng, e ka nna tiragalo ya hisetori, gantsi e kwalwa ka pakaphiti. Tlhamo ya tlhaloso mokwadi o ka tlhalosa maikutlo, dikakanyo le tsotlhe tsa di naganang ka mokgwa. E ka nna tlhamo ya setshwantsho, o neetswe setshwantsho mme go to se tlhalose ka mo se tlhaloganyang ka teng. O tlhalosa maikutlo a gago, o tlhalosa gotlhe dikakanyo tsa gago tsotlhe o lebile setshwantsho seo. Mme kwa bofelelong go tshwanetse go bontshe kemedi ya mokwadi gore ka ga setshwantsho seo o bona go iragalang ebile maikerelo a sone ke eng. Tlhamo a ngangisang ke fa mokwadi a ngangang teng ka kgang. Yona kganetso ke fa kganetso e diragalang teng mme ebile mokwadi o tsaya letlhakore le lengwe la gagwe kana o totobatsa ntlha ya gago fa a tsena ko bokhutlong jwa tlhamo. Tlhamo e sa tseng letlhakore ke tlhamo e gantsi e lekalekanyang mabaka kana dintlha. Ga e lebelele go ikega ka tlhamo e le nngwe kana ka dintlha di le dingwe kana e gatelela ntlha e le nngwe fela. E lekalekanya dikakanyo mme kwa bofelelong kemedi ya mokwadi e tshwanetse e tshupe. Fa re lebelela tlhamo ya maitlhomo ke fa mokwadi a ikaeletseng teng, ke fa ebile mokwadi a batlang go tlhagisa se a batlang go se fitlhelela ka ga tlhamo eo. Ka gonne jaaka maitlhomo ke tiragalo ke tiro e o batlang go e dira ko bofelelong jwa letsatsi kana tiro e o batlang go e fitlhelela. Ka jalo fa re ya ko unit thutong ya bone yone e ikegile fela ka ga poko e mefuta meraro e leng poko ya setso kana poko ya segologolo, poko ya magareng e ka gale re reng ke leitsibogo magareng ga dipoko tse pedi tse, le poko ya segompieno. Poko ya magareng ke leitsibogo ka gonne e na le diponagalo tsa poko ya segologolo le tsa poko ya segompieno. Mme mo thutong re lebile thata poko ya segompieno le mefuta ya yone. Ga re tswela re lebelela thuto ena mo thutong eno go tla lebelelwa poko ya segompieno le mefuta ya yone ka tsela e latelang.
Mefuta ya maboko a segompieno ke re na le poko ya kanelo kana ya leanedi e kwa Seesemane re ka reng ke epic poem. Mme poko ya kanelo ke poko e le one e re tlotlelang ka ditiragalo, e ka nna ditiragalo tsa dintwa tsa maloba, e ka nna ditiragalo jaaka re le mo bolwetseng ba coronavirus yana, e ka nna ditiragalo tse o ka reng wa go tlang o bo ka anela ka tsone o re tlotlela ka tsone mme ka mokgwa wa boboki. Fa re lebelela ya elegy kana telelo, poko ya mofuta o ke poko e lelelang kana o e kwala o utlwile botlhoko, ke poko ya mahutsana e mokwadi kana mmoki a e kwalang a lelela moratwa o tlhokafetseng kana phologolo e nneng e ratwa mme ebile e tlhokafetse. Fa re leba poko ya letlhologelela, fela jalo le yone ke poko e bontshang letlhologelelwa jaaka mo dilong tsa segompieno re sa tlhole re kgathalela dilo tsa maloba. Ka jalo o ka kwala ka yone o lebile seemo se re tshela mo go sone gompieno, o llela dilo tsa maloba le ka mo re di latlhagantseng ka teng. Fa re lebelela thutokgang kana morero mo pokong, morero e mefuta-futa mo pokong. Re na le morero wa lerato, re na le morero wa maitelo, re na le morero wa loso mo pokong, re na le merero e mefuta-futa e tlhalosang e mokwadi a e tlhalosang ka mokgwa wa bokwadi jwa poko. Mme fa re lebelela segalo mo pokong, segalo ke mokgwa o mmoki a dirisang mafoko a gagwe ka teng gore re utlwe morethetho wa one. Sekai, morumo. Fa o lebelela morumo mo pokong, fa mela ya poko e felela ka go lekana kana ebile e felela ka dinoko tsa bofelo tse di tshwanang, fa mmuisi a e buisa e mo fa morethetho o rileng. Fela jaaka maboko a mela e mekhutshwane mme mela ya teng e lekana, morethetho wa teng o nna o tabogileng, ka jalo e re fa segalo. Fa re lebelela diponagalo tsa poko, tse ke tsone diponagalo tse re ka reng re bona poko ka tsone. Poko gantsi e na le diponagalo di akaretsa poeletso modumo, diponagalo di akaretsa morumo, diponagalo di akaretsa tlogelo. Tse gantsi ke diponagalo tse o ka di bonang ka matlho a gago jaana. Diponagalo di akaretsa tlhatlhaganyo, diponagalo di akaretsa neeletsano tse gantsi mooki a di dirisang go natefisa leboko le gore morero o utlwale sentle. Fa re lebelela botshwantsi mo pokong e gantsi re reng ke dipapiso, fa mooki a dirisang magokaganyana a bokwadi jwa poko, re akaretsa tshwantshanyo, re akaretsa tshwantshiso, re akaretsa pheteletso. Sekai sa pheteletso o ka re ko batho kana motho sekao sa pheteletso o ka re ke motho o ne a nkgamela pudi, kana o ka nna wa re ko poe kana ka kolobe. Fa re lebelela thuto ya botlhano e ka ga dikwalo tsa bana, lemorago di simolotse le tlholego ya bana. Fa re lebelela mefuta ya ditlhangwa tsa bana, ke ditlhangwa tsa molomo tse re ka reng ke ditlhamane tse di akaretsang mainane, dikinane le dinolwane. Ke ditlhama tsa molomo ka gonne nne di tlotlwa ka molomo go tswa ko tshikeng e nngwe go ya ko go e nngwe. Bagolo mme di tlotlwa ke bagolo ba di tlotlela bana. Dipina le matuntuletso e leng dipakwana kana maboko a bana. Fa re lebelela dibuka tsa bana tsa sešweng, ke dibuka tse di dirisiwang ga jaana mo dikolong go ruta bana. Fa re lebelela thuto ya dipina tsa bana, maboko a bana a na le thuto, tsiboso kgotsa kgalemo e e lebaneng bana fela. Di ka ruta ngwana ka ga diphologolo le popego ya tsona. Di ruta bana ka ga maemo a tikologo le naga, jaaka o ka lebelela dipina tse dintsi tse di neng bana ba di opelelwa ka nako e la maloba gore na ntutulele na robala, o tla robala le mang, magoga ao o ile masimo. E mmontsha gore o tla go tlela ntšhwe le magapu, o tla go tlela ntšhwe le magapu. Ke sekao sa pina ya bana e bontsha ngwana ka maemo a tikologo le naga, ka gonne mo malobeng ne go lengwa ebile go ne go motsadi nna ka tswa fa go lebelela bana kana lelapa botshelo. Di ruta bana go leboga, jaaka pina e o ka gopolang ya ngwana e ya gore bana ke ne ka le ngwana ke sa itse sepe ka fiwa mme, jalo le jalo. E ruta ngwana go leboga
mme a nthuta go bua, a nthuta go tsamaya, a nthuta le tse dingwe tse dintsi, e bua malepa otlhe a kgolo a ngwana. Se motsadi a se dirang mo ngwaneng kana karolo e motsadi a e tshamekang mo ngwaneng. Dirutwa tse dibuka tse kana thuto e ruta ngwana puo ebile e ruta ngwana le go bala dipalo. Fa re tswelela re bua ka ga diane, dikinane le dinolone, ke dingwe tsa ditlhangwa tse di neng di tlotlwa ke bagolo ba di tlotlela bana ka molomo. Goreng? Gantsi di ne di tlotlwa mantsiboa ka maitlhomo a gore ba fapose bana mo mebileng le mekgwa e maswe kana e makgwakgwa, go ba gorosa mo malapeng ka nako, gore ka gonne jaaka fela gompieno re lebelela disopi tse di simololang ka nako ya ura ya 5 go ya ko ureng ya 10, gantsi di tlotlelwa ke thelebišene gompieno, ga re sa tlhola re di tlotlelwa ke bagolo. Ke ka moo di neng di re gompieno wa itse gore ga o ka kwa fetwa ke sopi se ka gore ka nna ra re skimi same ga se ka ke sa go feta, o ise o bobo gore go ko lapeng wa go netefatsa gore wa go tsena ko lapeng o le ngwana o ya go lebelela sopi ya mofuta o. Di ruta bana go lepa tlhago le tikologo. Fa re tswelela re leba dibuka tsa bana le mosolo wa tsone ka kakaretso, dibuka tsa bana ke dibuka tsa ditshwantsho tse e leng gore di ruta ngwana go lepa le go tlhalosa se a se bonang mo setshwantshong. Ke ditshamekisiwa e leng di-toy, di-alphabet di ruta ngwana mokgwa wa medumo e farologaneng go tloga ko go A go fitlha ko go Z. E ruta ngwana le dipalo, dikakanyo, ditshwantsho tse di senang mafoko tse e leng gore buka e ka ga ditshwantsho fela, yone e ruta ngwana go tlhalosa le sa se lebileng mo setshwantshong. Dibuka tse di buisegang bonolo tse e leng gore tsone di iretswe bana fela go tlhaloganya, e ka nna buka mme e na le setshwantsho se e leng gore kana ntšwa e ko ba kubile mmutla gore ngwana a kgone go lemoga gore go iragalang. Fa re tsena mo unit thutong ya rona re lebelela maitlhomo magolo a gore tota e be re tshwere kgannye di-assignment. Thuto ena e arogantswe ka di-assignment di le 2 semestera sengwe le sengwe. Assignment e nngwe le nngwe e na le maduo a le 100. Assignment ke yona e thusang moithuti go tlhaloganya se a ka se solofelang kwa tlhatlhobong. Semestera sengwe le sengwe se na le tlhatlhobo kwa bofelelong. Fa re lebelela bokhutlo, dirisa library e gaufi le wena go batla metswedi ya dibuka mme o buise. O ka neelwa tšhono ya go ka bua ka ga setlhangwa sengwe le sengwe se o kileng wa se buisa mo tlhatlhobong. Fa re lebelela tlhatlhobo ka bo yone kakaretso, moithuti o tshwanetse go ba a kwadile le go romela di-assignment tse di tlhaoletsweng serutwa se gore a atlege kwa tlhatlhobong. Dipotso tsa tlhatlhobo di itebagantse le go bona gore moithuti a o tlhaloganya se a se ithutileng mo tsamaong ya semestera se. Dipotso di rulaganngwa go tloga kwa kaeding le di-assignment tse di neng di ntsheditswe moithuti. Fa re lebelela tlhagiso ya dipotso, ka gale serutwa se bua le moithuti, ga go tlhamiwe dipotso fela tsa gore moithuti a kwale le go romela. E nna dipotso tse di buang le moithuti ebile di mo fatlhosa le go tlhoka gore a ba loeditse dikakanyo tsa gagwe. Dingwe tsa dikao tsa dipotso tse ke tse di latelang. Moithuti o ka bodiwa gore tlhalosa gore bogologolo fa go ne go sena dikolo bagolo ba ne ba ruta jang kana ba ne ba fetisetsa kitso jang ko bathong kana ko baneng. Fana mo potsong ena o tshwanetse o thalele mafoko a konokono gore o kgone o phake maduo a gago. O ka itlhophela padi, potso e ka re itlhophele padi mme o tlhalose ka fao mokwadi a kgonneng go senola molaetsa wa yona ka gona kana ka go dirisa baanelwa. Fana o tshwanetse e re fela ga o simolola o botswa potso eo o gopole boanedi jwa padi ko re fitlhelang mopadi a dirisa bokwadi ba gagwe go tlhagisa baanelwa kana go bua le baanelwa ba gagwe gore go ba tshedisa. E ka nna mokgwa o ba buang ka gone se moanelo o mongwe a se buang ka ba bangwe
se moanelo o mongwe ba se buang ka ga moanelo o mongwe. E ka nna moaparo wa baanelwa, e ka nna motsamao, e ka nna puo ka kakaretso ka ga baanelwa. Fa re tswelela pele ka dipotso tsa rona, go ka tlhaga potso e botsa moithuti gore a go santse go le botlhokwa go dirisa dipina tsa setso le dinaane kwa dikolong. Fela jaaka ke buile, o tshwanetse o thalele mafoko a konokono mo potsong, o lebelele maduo a potso. Potso nngwe e ka tlhagelelang kana neela mefuta e le mene ya dibuka tsa bana go bontsha mesola ya tsone. Fela jaaka ke buile, ela tlhoko dipotso tse ke tsa ditiro tse di fetileng, ke dikao fela. Ga re lebelela mokgwa wa go araba, go thalela dintlha tsa konokono ke go buisa potso o lebile mabaka a tlhokagalang mo potsong le gore potso e batlang gore o kgone go neela karabo. Go lebelela maduo, go botlhokwa go lebelela maduo ka gonne potso nako nngwe ga e tsaya maduo a le 10 e tlebe e go tlhoka dintlha di le 5 le mabaka a 5 o tshegetse karabo nngwe le nngwe ka lebaka gore o bone maduo a mabedi go lebaka lengwe le lengwe. Fa re lebelela moithuti le tlhatlhobo, moithuti o tshwanetse go ela tlhoko tse di latelang go efoga diphoso. A tlhokomele tiriso ya matshwao a puiso, a kwalo mokwalo le mopeloto o ka nnweng wa Setswana, a buise potso gabedi pele a ka neela karabo. A tlhokomele dinomoro tsa dipotso kana go nomoroga dipotso, mme a dinomore ka go latelana ga tsone. Fa re lebelela kgaoganyo ya maduo a tlhatlhobo mo serutweng seno, ka gale serutwa seno se na le dipotso kana se nna le dipotso di le 4 fela. Potso nngwe le nngwe e tsaya maduo a le 25. Maduo otlhe fa a tlhakangwa a dira 100. Dipotso di ka latelana jaana mo tlhatlhobong. Potso 1 le one fela e tsaya maduo a le 25, go latela jalo fela ka potso ya bobedi, go latela fela jalo ka potso ya boraro, go latela fela jalo ka potso ya bone. Mme maduo a otlhe, potso e ka tlhaga e na le dipotso temana e na le dipotso di le mo potsong e le nngwe go ka tlhagelela dipotswana di le 3 kgotsa di le 4 go dira maduo a le kana ka 25. Sebaka sa tlhatlhobo, moithuti o tla neelwa sebaka sa malatsi a le 7 a go kwala, mme moithuti o solofela gore a neele tiro mo pele letsatsi le la bosupa le ya fifing. Fa re lebelela dikgwetlho, moithuti a tlhokomele tse di latelang go efoga dikgwetlho. Go emela letsatsi la bofelo go romela tlhatlhobo ka gonne seno se tle go dira gore batho botlhe ba batle ba romela ka letsatsi leo setegeniki se nne le mathata, mme portale se kgone go tshwarelana le bontsi ba palo ya batho ba batlebeng ba romela ka nako eo. Go romela tiro e sele mo portaleng e lebaneng tiro e rileng, go fetola ga nomoro ya tlhaolo, go romela papetlana e seng ya PDF ka gonne tiro ya gago ga ena go kgona go tshwaiwa, go romela tiro ka email ga go a letlelesega. A o na le potso? Ikgolaganye le nna fa o sa tlhaloganye mo go email mo swam@unisa.ac.za, mogala 012 429 6209, cellular 063 96 93.